Зегьы ирҭахуп аџьџьаҳәа рхәыҷқәеи рмоҭацәеи рыгәҭаны ақәра рацәа анҵыра. Аха аԥсҭазаараҿы улахь иану уаԥхьаҟа иуԥеиԥшу заа иуздырӡом, иҟалалоит ауаҩы дзаҵәны иажәра данаԥыло. Еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны избон апрыдзызкыло дрымамкәа зхы иазынхо абыргцәа рхыԥхьаӡара маҷым. Убри азԥхьагәаҭаны иарбан ҳәынҭқарразаалак аҿы азаҵәқәа рзы иаартуп абыргцәа рыҩны. Убас еиԥш иҟоу абыргцәа Аҟәатәи рыҩны аартуижьҭеи иахьа иҵит 10 шықәса. Араҟа инхоит 57-ҩык зықәрахь инеихьоу ауаа. Абыргцәа рыҩны 10 шықәса ахыҵра инамаданы иахьа уи аусзуҩцәа еиҿыркааит аныҳәатә усмҩаԥгатә. Зықәрахь инеихьоу ауааи ахымхәацәеи дырбан аусзуҩцәа рымчала еиҿкааз ақәыргыламҭақәа. 70 шықәса зхыҵуа Светлана Дворникова хәышықәса раԥхьа ари аҩны хыҵакырҭас илоуит. Лара араҟа данрыдыркылаз аамҭазы ҩынтә аинсульт лхылгахьан. Даара исыгын, сымч маҷын. Ацәажәара сылшомызт ҳәа лгәалалыршәоит аԥҳәыс бырг. Аха араҟа сшьапы сықәдыргылеит, сцәажәара шьақәгыларц ашәаҳәашьа сҵар акәхеит, лҳәоит абырг лхы дахлафшәа. Ой, мороз, мороз, не морозь меня, не морозь меня, моего коня. Абыргцәа рыҩны аусзуҩцәа ашьыжь асааҭ 9 инаркны 18 сааҭ рҟынӡа аус руеит. Дасу рнапынҵақәа ҭакԥхықәрала инарыгӡоит. Абра нас фышықәса ҵуеит аус зуеижьҭеи. Снапынҵақәа исылшо ала, ишсылшо ала инасыгӡоит. Ҳазку аус иахьынӡаҳалшо ҳхы аҳҭоит. Ҳусура нас бзиа ҳамбозгьы ари аҩыза аҭыԥ аҿы аус ҳзурымызт. Курс лечения ҳәа абас имҩаԥырго уи ҟаҳҵоит. Егьи иҳалшо ала, азин ахьынӡаҳамоу ала, акрык ҳархом. Абыргцәа араҟа мышкахь ԥшьынтә акрырҿарҵоит, ныҟәараҳәа абаҳчахь идәылыргоит, ателедырраҭарақәа ирыхәаԥшуеит, иахәҭоу апроцедурақәа рзымҩаԥыргоит. Еиҭанеиааиуеит, изҭаху ашәҟәы даԥхьоит, изҭаху дԥоит, абарҭқәа зегьы нарҷыданы аныҳәақәа зегьы азгәарҭоит. Уи раԥхьаӡа иаадыртит 2008 шықәса рзы. Ааҩык абыргцәа ракәын усҟан ара инхоз. Ахыбра аҭагылазаашьа бааԥсын, лҳәоит, раԥхьатәи ашықәс инаркны, иахьа уажәраанӡа араҟа еиҳабыс аус зуа Анна Кәарҷиаԥҳа. Это было полузаброшенное здание, где не было воды, где часто перебои с светом, где не было необходимого оборудования, которое нужно для вас, престарелых, не было холодильника, не было стиральной машины и не было ещё тогда штатного расписания. Иахьа абыргцәа рыҩны 10 шықәса ахыҵра инамаданы араҟа инхо зықәрахь инеихьоу ауааи ахымхәацәеи аҳамҭақәа рзыршеит. Аусзуҩцәа ракәзар, иаадырԥшуа ачҳареи агәыҳалалреи рзы аграмотақәа ранаршьеит. Ара аӡәгьы ихы дахашшаауа дыҟам, аусзуҩцәа аџьабаа рыдырбалоит, абыргцәа ракәзаргьы уи пату ақәырҵоит. Аха иагьа ус иҟазаргьы абырг иҭаацәа рҿы аџьџьаҳәа даныҟоу аҽа усуп. Ишәхашәмыршҭлан аџьабаа шәыдызбалахьоу, шьала дала ишәзааигәоу ауаа. Дениза Гергиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.